Nimatsakamba zoti nkhani imene yukhanga kuti ikundidulisa mutu wazizwa yukhanga kuti ikundiperekesa mutu pang'ono koma ndiyesa agawo loyambirira la chaka chino panali nkhani yogwirizana ndi inflation imene ya Reserve Bank of Malawi adakamba ponena kuti pokutha pa period imeneyi tikufuna zonena kuti ma percentage ake ogwirizana ndi inflation afike pakuti zikuoneka kuti pamene gawo tikutsendera chifupi kuti tilimalizise sizili chomwecho. Tangu tifotokozerani kwambiri unene kuti chuchitika kwenikweni ndi chani komanso tizimvesese motani nkhani zogwirizana ndi inflation. Mwina ndiyambire kukamba kuti inflation ndi chani. Inflation ndi Chingerezi nthonoti pace. Kasunthidwe ka mitengo ya katundu pamsika. Amaphatikiza zonse mmene zikuyendera ndi akaphatikiza nkutengano mlingo kuti kodi mitengo ikusuntha bwanji so kankukwera kankutsika zikuyenda bwanji pamsika. So inflation ndi imodzi mwa magawo amene amagwiritsa ntchito makamaka akatswiri za chuma pofuna kuunika kuti kodi chuma chikuyenda bwanji. Chifukwa sitingakambe za chuma popanda kukamba za mitengo ya katundu osiyanasiyana pamsika. Chifukwa tikamakamba za chuma ndi ndalamazo, tikamakamba za ndalama ndi katundu ndi ma services amene anthu amagulitsana kapena kugulitsidwa pamsika. So mitengo imene yoyo imapanga affect mmene chuma chikuyendera. So mchaka cha 2019 banki yaikulu mdziko muno ya Reserve kawiri imapanga project imayerekeza kuti ifeme tuyerekeza kuti mwina mbali ya inflation zinthu ziyenda motene. So mchaka cha 2019 ndiye sankumambiriro Reserve Bank of Malawi inapanga project kuti in the medium term, in the short to medium term tikuyang'ana kuti inflation itafika pa 5%. Target yawo inali first quarter ya 2021. So tikayang'ana first quarter tikuyang'ana January, February, March. So tikaona bwino miezi itatu yoyambirira ya chaka. Ndi projection imene mwina adayerekeza we are mwina remaining ndi mwezi umodzi wa March kuti tifikire end of the first quarter. Koma tikayang'ana ndi projection imene adayerekeza Reserve Bank of Malawi zikuoneka ngati sizili mmene adayerekezera. Chifukwa chaka chonse cha 20 kuyambira I think mu December 2019 kudzera mpaka chaka chonse cha 2020 inflation yakhala kutsika. We've noted the inflation being on a downward spiral kwa miyezi pafupi 11 from December 2019. Now from October, November 2020, we noted good inflation in number panga pick up, in number kukwera. So if you look at all those factors, muona kuti management member chaka cha 2021 January for example, inflation was seen at 8.3%. 8.3% kukwera from the rate imene inali mu December 2020. As if that is not enough, recent figures from the National Statistical Office kusonyeza kuti as February inflation inakwera kufika pa 8.3 rather the January one was 7.7%. January 7.7% ndikukwera kufika pa 8.3% mwezi wa February. Now if we are to go by trends many taendera from November, December, January, February, the likelihood kunena kuti for March inflation itokweranso is high. Why? Because mwezi wa March to a great extent remains part of the lean period. Nthawi imene timakhala kuti sikuti tili chakudya chokwanira mmene mwina timayembekezera, but mwina tikamafika end March, April pamene timakhala ndi chakudya chokwanira chifukwa choti anthu amamba kukolola kuyamba kuumitsa choncho. So titonena kuti if we are to go by the trends for the past 3 months and if there would be any movement to that effect, the likelihood onena kuti the 5% target would be missed is so high. So the gist of the story kapena mutu wenu wankhani ungonena kuti Reserve Bank anayerekeza potengera ma factors onse. I think kwambiri amapanga premise on how the country fared inflation wise kuchokera mu 2019 kumafika jam katikati mwa 2020. Komano as it looks sizili mmene adayerekezera. Kuponya kotero kwachitika mwene pena pachizifukwa zotani. Zifukwa zingapo. Chifukwa choyamba titha kuona kuti it's the obvious thing kunena kuti this country operates in a certain cycle. Timakhala ndi season imene tili ndi chakudya chokwanira, season imene tili ndi chakudya chochepa. So
the seasonality of the economy could be one of the key factors or contributors kunena kuti that target should be missed. Chifukwa taona the past 4 months inflation going up much as it taona kuti mitengo ya chimanga yakhala yomverera kusiyana ndi nthawi ngati yomwe chaka chatha. Komabe taona kuti that just an indication kunena kuti the seasonality part of the economy ikukhala ndi effect on how inflation trends move. Kupatula mbali meneyo we would also look at COVID-19, the pandemic. Because of the pandemic, there's been a slower pace in movement of trains per Msika. There hasn't been that much activity, and because there hasn't been much activity, that has had an effect on performance here inflation. As if that is not enough, because there hasn't been much activity, mbali naiso taona kuti the local currency, the kwacha, yakhale kuchita depreciate against major currencies. Chifukwa chonena kuti currency yakhale kuchita depreciate. That's one of the key reasons why inflation trends are affected. Chifukwa many maendera ndalama yako aja pamsika posiyanitsa ndalama zina zimakhudzaso ngakhale other fundamentals ngati inflation. Titakuonanso what they call muchingereza exogenous shocks, zinthu zimene sizamo muno zochokera kunja zimene zimakhudza. Tiyangane issue ya fuel prices for example. Kuno watu sitiyenga mafuta agalimoto. Mafuta agalimoto timaitanitsa kuchokera kunja. So more kuti of late on the international market there's been a surge in fuel prices. Zimene zapangitsa so affect kuti kuno kwatu mitengo ya mafuta ikhale kutani ikukwera. As if that is not enough, weakening ya local currency the kwacha yakhalaso ndi effect yaikulu pamene mitengo ya mafuta imaendera pamsika. So these 4 factors nditakuziona kuti they are the main contributing factors kuti the country should miss, or the central bank should miss its target ya 5% by end of the first quarter ya 2021. Ningo kambapo zinthu ziwiri kuli katamira wa COVID-19 amene akuperekedwa pakatali pano zimene zosonyeza kuti pali chiyembekezo nena kuti makesi za COVID-19 akhale nditha utsikira munapena nkhondo imene tikhangatira pambanako a Malawi, komanso mvula yakhangatira tichita bwino kumbali ya ulimi zimene anthu ambiri akuyembekeza kuti zokolola zikhaleso zochuluka. Mwakamba zonena kuti ma factors awiri wanda amenenso munapena ali ngawa ma factors opanga determine ngati nkhani ya zachuma ikhale ikuyenda bwino, komanso kuti inflation ipangide affect mota. Chiyembekezo nena kuti zimene zikayenda matcha zimene apena ma industries ngati mene kuli ngati kuti tourism kupangidwa affect ndithu kwambiri mamva zoti over 40 billion kwa ndalama mene apena inatayidwa mu nthawi ya COVID-19. Ndi chiyembekezo chonena kuti mune apena malingaliro a RBM amene amabwererawo mune apena second quarter titha kupanga achieve mene anakambira nkhani yogwirizana ndi inflation muna mafika 5% ngati not 5%. Not 5%. Chifukwa tikati tione bwino even ma projections amene amapanga project finance minister amapanga project kuti annual average by end of 2021 they are projecting it at 7.5%, which if you are to be a little honest with ourselves, mwina titakumakhala jama 6 to 7%, because amapanga project kuti potaja kati inochi tutodza kwera jama 7.3 7.4%, komano annual average was projected at 7.5%. So ndikuona ngati kuti tifikire pa 5% this year, to me it remains a far-fetched dream, because of the obvious reasons that I've already alluded to. Komano chilungamo chake nchonena kuti with a possibility of having a bumper yield this year, mwanena kale kunena kuti chaka chino tukhanga ti mvula inagwako mokhulupirika, titapeza dipo lokwanira apaza kumundazo chifukwa tikanena nkhani ya inflation kuno kwatu kwambiri inflation imakhudzidwa ndi chakudya, availability of food, and when we talk of food kuno ku Malawi mainly we talk of maize. So if there is enough maize on the market, there is a possibility kunena kuti there will be some level of stability in as far as inflation is concerned. Komano not reaching the 5% target this year, in my view. Mbali yomalizira ndi COVID jab mwabaitsa kodi? Yeah, nisena baitsa. Nkhani yobaitsa inanesi nabaitsa kuma ndikabaitsa. Yofunika utsimikiza tikabaitsa. Nkhani ya COVID jab
it is signaling hope to the economy, to economies, not only Malawi economy, to economies. In the short to medium terms, at least would have found a remedy to COVID-19. They would manage or manage to contain spread of the virus, and then economies are opening up. That means life would gradually get back to normal. When life gets back to normal, that would be a signal for stability in economies. Commando still more, we will need some time to recover. We will need some time to recover before we reach a level of say, let's now start growing. Okay, chaba nditokoza kwambiri bamba kumwe mbenthawe ndimene alichitira njiro kuma timayamika nthawi zonse opezeka kwanu komanso kutifotokozera pa nkhani zogwezana ndi malondazi. Zikomo ifeso tithokoze kuti mwatenga nthawi msanakhale pamene kuti ukode tithokoze. Chabwino akuti tingopitirizabe ndithu munapena pang'ono pa nkhani yomwe munapena tisana kwangule kwenikweni timadzaonanso nkhani ina munapena kugwirizana ndi zomwe zogwirizana ndi African Development Bank kukamba za muna GDP esindizoti chichewa chake chabwino ndi tingonena mwachidule ndi chiyerekezo chakakulidwe ka chuma kuti chuma chikula bwanji mchaka chimenecho kawiri amatengera chaka ndi chaka kuti chaka chimenecho kuti tuyerekeza kuti tikaphatikiza zonse za ma activity za chuma mmene akuyendera mdziko tikhala tikufika pa mlingo otani so mwina ndinakudulani pali projection imene ife ngati Malawi tidapangapo zogwirizana ndi kakulidwe kamene kakachuma ndimafuna ningofunsana kuti akutiuzana sono nthawi yatithe kuti pali mgwirizano wina uliwonse ndi ma projection amene alipo kakulidwe kachuma ndi nkhani zogwirizana ndi inflation kwambiri you can't talk of economic growth without factoring in the element of inflation. Inflation as one of other key fundamental areas has a huge effect on performance of the economy. Akamabanga determine kuti chuma chikula bwanji, they can't take out inflation prospects. So inflation ndi gawo lofunikira kwambiri pa kayezedwe kakulidwe ka chuma mdziko. Chabwino muli nkhani za malonda ku newspaper ya The Daily Times tapeza newspaper yanu pa mtengo wa 600 kwacha kuti muwerenge nkhani zimenezi afotokozera kumene apereka kumwembe kulipo sote ku newspaper imene ndipo tikhale tikupasana nkhani zonga zimenezi pamene ndithu masiku akunkanu pita chitsogolo inu pitani katengeni ndithu katemera zikomokwambiri zikomo zinanga ndi yankho seunda programu inali ya kwa bwanji pitirizani kuonera ma programu otsatira pano pakana Malawi Times.